Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Siti Aisyah Nabila binti Mak Said dan nombor kad matrik saya adalah C22B0706. Saya akan membentangkan tentang konsep identiti jati diri Melayu yang menjadi asas dalam kebudayaan dan ketamadunan serta perkaitannya dengan isu pengangguran di kalangan belia. Sebagai pengenalan, konsep identiti dan jati diri Melayu memainkan peranan penting dalam kebudayaan dan ketamadunan Melayu. Identiti Melayu sering berkait rapat dengan nilai-nilai tradisi, agama dan budaya tempatan. Dalam isu pengangguran di kalangan belia, pemahaman dan penerapan nilai-nilai ini boleh membantu membentuk pandangan positif terhadap pekerjaan dan memberikan daya saing. Pengangguran di kalangan belia Melayu bukan sekadar isu ekonomi, melainkan juga kompleksitas identitas dan jati diri yang merentan dalam kebudayaan dan ketamadunan Melayu. Identiti Melayu yang diwarisi dari nilai-nilai luhur, norma budaya dan pandangan terhadap pekerjaan menjadi fondasi dalam membentuk pilihan pekerjaan dan menavigasi peluang karier. Dalam kerangka ini, penting untuk meneliti dan merangkai hubungan antara identitas Melayu yang kaya dan permasalahan mendalam pengangguran di dalam. Untuk bahagian objektif kajian pula, yang pertama adalah menganalisis tingkat ketidaksesuaian keterampilan, iaitu mengidentifikasi ketidaksesuaian antara keterampilan yang dimiliki oleh belia dengan kebutuhan pasar kerja. Yang kedua pula ialah mempelajari dampak revolusi industri dan teknologi, iaitu menyelidiki bagaimana revolusi industri dan teknologi berkontribusi pada perubahan tuntutan pekerjaan. Yang ketiga pula ialah menganalisis diskriminasi dan ketidaksetaraan, iaitu menganalisis dampak diskriminasi dan ketidaksetaraan dalam akses pekerjaan terhadap belia dari kelompok-kelompok yang luas. Seterusnya, metodologi kajian. Yang pertama ialah rancangan penelitian, iaitu pemilihan rancangan penelitian kualitatif dan kuantitatif untuk mendapatkan wawasan yang mendalam serta data empirisi yang kuat. Pendekatan campuran akan digunakan untuk memandukan kekuatan kedua metod ini. Yang kedua ialah populasi dan sampel, iaitu populasi studi akan mencakup belia yang dirangkumi seawal usia 18 hingga 30 tahun di beberapa wilayah geografis. Sampel akan dipilih secara acak dari kelompok usia ini dengan memperhatikan variasi demografis, latar belakang pendidikan dan sektor ekonomi. Yang ketiga adalah instrumen pengumpulan data, iaitu survey daring akan digunakan untuk mengumpulkan data kuantitatif yang melibatkan pertanyaan terstruktur yang berkaitan dengan pendidikan, keterampilan dan pengalaman pekerjaan. Wawancara mendalam dan kelompok fokus akan menjadi instrumen kualitatif yang memungkinkan penggalian pandangan dan pengalaman secara lebih mendalam. Slide yang berikutnya adalah berkaitan dengan penyataan masalah. Yang pertama, pengangguran di kalangan belia sebagai tantangan terkritis dalam pembangunan sosial dan ekonomi. Yang kedua pula ialah krisis pengangguran di kalangan belia sebagai ancaman terhadap kesejahteraan sosial dan keberlanjutan ekonomi. Yang ketiga pula ialah pengangguran belia sebagai tantangan dalam multifaset mewujudkan keseimbangan pendidikan dan pekerjaan. Yang keempat pula, pengangguran belia sebagai ancaman terhadap potensi dan keberlanjutan masa depan. Yang terakhir adalah pengangguran belia sebagai tantangan sistemik dalam mendefinisikan masa depan pekerjaan. Slide yang berikutnya adalah berkaitan dengan cabaran. Yang pertama, kesenjangan keterampilan, iaitu peningkatan teknologi dan perubahan dalam kebutuhan pasar kerja dapat menciptakan kesenjangan antara keterampilan yang dimiliki oleh belia dan yang dibutuhkan oleh industri, iaitu menyesuaikan sistem pendidikan dan pelatihan dengan tuntutan pasar kerja menjadi tantangan kunci. Yang kedua pula adalah ketidakpastian ekonomi, iaitu fluktuasi ekonomi global dan perubahan dalam struktur ekonomi dapat menciptakan ketidakpastian lapangan kerja yang stabil, iaitu menyebabkan pengusaha mungkin enggan merekrut dalam lingkungan ekonomi yang tidak stabil. Cabaran yang ketiga pula ialah kurangnya investasi dalam pendidikan dan pelatihan, iaitu menyebabkan keterlambatan atau kurangnya investasi dalam sektor pendidikan dan pelatihan
dapat membuat sulit bagi belia untuk memperoleh keterampilan yang dibutuhkan. Hal ini dapat memperburukkan lagi ketidaksesuaian antara kualifikasi pendidikan dan permintaan pasar kerja. Di bahagian kepentingan pula, saya akan bahaskan 3 kepentingan, iaitu yang pertama adalah stabilitas sosial, iaitu pengurangan pengangguran di kalangan belia dapat membantu mencegah ketidakstabilan sosial seperti peningkatan tingkat kemiskinan, kejahatan dan ketidakpuasan masyarakat. Hal ini menyebabkan peluang pekerjaan yang lebih baik, juga mendukung perkembangan komunitas secara keseluruhan. Dan yang kedua pula ialah pertumbuhan ekonomi, iaitu generasi muda yang terlibat dalam pekerjaan dapat menjadi kontributor penting terhadap pertumbuhan ekonomi. Hal ini dapat membawa mereka inovasi dan kreativitas yang dapat memajukan sektor-sektor tertentu dan memperkuatkan lagi struktur ekonomi negara. Untuk bahagian kesimpulan, masa depan tanpa pengangguran belia bukanlah impian yang tidak tercapai, melainkan tujuan yang dapat diwujudkan dengan kerja keras, dengan keterlibatan dan inovasi. Semoga hasil penelitian ini memberikan keterlibatan yang berharga dalam membimbing langkah-langkah kita menuju masa depan yang lebih cerah.